Tou, tou, tou. Ayo, misie Gaston. Ayo, Bondie. E madam, ki manier? Korek, misie Gaston. Ah, lontan pa trouv ou. Wi. Kot ti ete? Non, be, anfet, mo ti sorti la, mo pe revinn lav loto la. Ah, wi. Me lot fwa ti vinn lav loto, mo tann dir, non? Wi, mo ti vini. Ou pa peye? Non, mo pa ti ena cash avek mwa. Sa, me servi Pay Station laba. Ah, mo ena zis kart. Ah, ti ena kart, ti kapav peye. Me peye sela, ki ou dir? Non, be la osi mo pena cash avek mwa. Ah, ou ena masinn la. Oh, ti kone? Non. Ah, mo mem fors. Me, ay peye. Me selman sa masinn Pay Station la, sa. Wi, ou kapav gagn li. Be se pa enn larnak sa, mo tann dir enn larnak sa, enn frod sa. E la, mo aret ou an plas, madam. Ah. Ki ou dir la? Larnak, frod. E la, mo re-aret ou an plas. Se pa enn larnak sa, madam. Ah. Sa pe donn ou lagaranti, MIPS ki fer sa, MIPS. MIPS, MIPS. Ah. Ou konn angle, tou, wi. Wi. E ou kone kisa ki donn ou lagaranti? Ah. Visa. Visa Moris? Be Visa Moris donn ou lagaranti. Wi, se enn zafer lokal net sa. Lokal. Se pa enn sa aretastik, nanye. Wi, se pa sa. Hein. E lor la, mo pe redir, mo dir e mo redir touletan. Ah. Pena setup fee, pena monthly fee, e so to banker. To banker. Extra ba. Extra ba. Wi. Savedir, mwa, mo enn ti komersan la, mo kapav pran enn koumsa. Be ou kapav pran enn koumsa, hein? Ou pou kontan, ou mem. Ale, alor, be, ale, mo fer aplikasion pou mo pran enn. Wi, be, ou pe ale? Mo pe ale, wi. Be pey mwa apre ou ale. Avek Gaston Cash, avek MIPS Pay Station pou lavi serye. Napa kas san kas. Ek li nou napa pankot partou kot nou ale. Avek Gaston Cash, MIPS Pay Station, zis pou pet lezot la.